Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku, jemaah yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang mematikan kita, Allah yang kasih kita rezeki. Kalau kita nak hitung-hitung dari lahir ke dunia sampailah kita tinggalkan dunia ini, sedetik pun tak putus nikmat Allah kita terima. Bayangkan, dari lahir sampailah kita meninggal, sedetik pun tak putus nikmat Allah kita terima. Sehingga kalaulah ada di antara orang nak menghitung-hitung berapa banyak sudah nikmat Allah dia terima, kalau dia nak hitung-hitung, Allah awal-awal beritahu. Allah awal-awal beritahu, wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha. Kalau engkau nak menghitung-hitung nikmatku, kata Allah, engkau takkan mampu. Saking banyaknya. Mari sejenak kita ingat supaya kita sadar, dari sekian banyak nikmat-nikmat Allah yang Allah sudah kasih, tak terhitung banyaknya. Kita sekarang bertanya, apa yang Allah minta? Banyak dia kasih, berapa dia minta? Satu saja. Allah tak minta banyak. Tu. Bukan banyak, dia minta satu. Dia kasih kita tak terhitung. Allah minta satu saja. Apa dia? Syukurilah. Apa lagi? Kadang-kadang berfikir kita, memang tak patut kalau tak bersyukur, kan gitu. Bukan Allah minta banyak, Allah minta satu je, bukan banyak. Tengok, dia kasih tak terhitung nikmat. Dia minta satu je, tak boleh. Malaysia boleh, takkan awak tak boleh? Malaysia boleh, takkan awak tak boleh? Satu hal lagi saya ingatkan. Itu pun Allah janji juga, Allah bagi tahu lagi, subhanallah. Apa kata Allah? Barang siapa pandai bersyukur. Ada kan? Ibrahim ayat 7. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, kata Allah, atas nikmat yang aku berikan, nanti aku tambah. Tengok. Bukan free. Bukan cuma-cuma. Tengok. Aduh. Jadi kalau kita dah mengaji, dah faham, kalau memang juga tak bersyukur, tu saya tak tahu nak cakap lagi. No comment lah jadi orang.
Ya kan? Kalau dah tahu ilmunya masih tak bersyukur, coba, sebenarnya ilmunya mudah. Semua orang ingin hidup senang, itu pasti. Ilmunya apa? Dan Allah kan dah mengatakan, kalau engkau bersyukur nanti aku tambah nikmat, aku tambah nikmat. Semakin pandai bersyukur, semakin ditambah nikmat. Senanglah hidup. Jadi kalau begitu, ilmunya apa? Aku nak senang, syukur apa yang ada. Selesai. Orang kaya tu memang nampak kaya, tapi kalau tak bersyukur dia susah tu. Tidur susah. Ya kan? Saya pernah sama orang kaya di hotel pukul 3 malam tak tidur. Saya dah 4 kali bangun, dia belum tidur lagi. Tengok susah dia, tidur pun susah, apalagi makan pula itu tak boleh, ini tak boleh. Saya tengok, saya kasih udang tak boleh, kolesterol Ustaz. Ini tak boleh Ustaz. Saya sapu rata. Dia makan nasi tak boleh lah, makan itu tak boleh lah, makan nasi takut gemuk lah. Itu gajah tak makan nasi pun gemuk. Saya kadang-kadang itu heran. Apalagi saya ingin hidup nak tenang Ustaz. Astagfirullahaladzim. Quran lah, buka Quran. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah, dengan berzikir pada Allah, hati akan tenang. Apa jauh-jauh pergi? Ada kawan saya, ketawa saya, dia stres. Stres pasal cari duit. Dia stres cari duit. Dah dapat duit, dia pergi melancong. Untuk apa? Nak hilangkan stres. Duit habis, stres lagi dia. Ya kan? Habis itu. Dia cari duit sampai stres. Dah dapat duit, pergi melancong. Habis duit, stres lagi. Pasal apa? Tenang ke dia? Tidak. Karena Allah mengatakan kalau nak tenang, berzikir. Cuman zikirnya bukan setakat la ilaha illallah subhanallah, bukan itu. Nanti ada penyampaian, pengupasannya. Bukan zikir setakat cakap je, bukan. Okey. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah yang pandai bersyukur. Amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling baik tutur katanya, paling sopan budi bahasanya, paling amanah. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin. Allahumma amin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Irfa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Jemaah yang berbahagia, minggu lalu saya janji kita nak bahas tentang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kadang-kadang cerita bab syafaat ini kita mesti faham dulu. Syafaat itu apa? Pertolongan Pak Ustaz, betul lah. Betul. Tapi apa yang nak ditolong? Ya kan? Jadi syafaat itu, saya kasih contoh biar mudah faham. Kalau baju koyak ditampal, penampalnya itulah syafaat. Senang kan? Seluar koyak ditampal, penampalnya syafaat. Itulah syafaat. Kalau dia tak pakai baju, tak pakai seluar, apa nak tampal? Itu masalah. Solat dia barangkali kurang khusyuk, ya kan? Solatnya barangkali kurang khusyuk, kurang tertib, di syafaat, ditolong oleh syafaat.
Kalau tak solat, apa nak syafaat dia? Yang nak disyafaatkan apanya? Ini kadang-kadang solat tidak, puasa tidak, mengaji tidak, sibuk. Semoga ya Rasulullah engkau beri syafaat. Malaikat pengaran, apa yang nak syafaatkan? Apa nak ditampal? Tak ada pakai seluar, tak pakai baju. Dia kalau baju koyak ditampal. Penampalnya itulah syafaat. Kita puasa barangkali sedikitlah. Mungkin kita tengok perempuan, maklumlah kita ni kan bangsa mata boleh tahan lagi. Iya, kadang-kadang apalagi di Singapura tengok Allahu Akbar, tengok dosa besar, tak tengok lagi rugi besar. Okey. Jadi hari ini kita bahas bab syafaat. Hadisnya panjang sangat ni. Intinya dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tiada seorang nabi pun melainkan ia mempunyai doa yang mustajab. Jadi setiap nabi itu ada doa mustajab dan semua nabi sudah menggunakannya di dunia. Nabi Adam dah guna, semua nabi lah. Berapa jumlah nabi ni? 124,000. Rasul 313. Cuman yang kita wajib belajar 25. Itu je. Kalau ditanya Nabi berapa Ustaz? 313. Banyak rasul-rasul. Kalau Nabi 124,000. Apa bezanya Nabi dengan Rasul? Kan kena tahu juga kita ni. Ya kan? Apa bezanya? Apakah setiap Nabi itu Rasul? Atau setiap Rasul Nabi? Itu dia. Kalau Nabi itu dia punya kewajipan mendakwakan agama Allah hanya pada keluarganya saja. Itu Nabi itu. Untuk keluarga je. Nak beranak, adik-beradik. Tapi kalau Rasul lebih luas lagi. Selain daripada keluarga, pada kaumnya. Pada kaumnya. Jadi setiap Nabi belum tentu Rasul. Tapi kalau dia Rasul, pasti Nabi. Gitulah. Itu maka jumlah Nabi 124,000, jumlah Rasul 313. Karena tak semua Nabi Rasul. Karena kalau Rasul itu luas jangkauannya. Lalu kalau ditanya, apa bezanya Rasulullah dengan Rasul-Rasul yang lain? Ini lagi satu masalah. Saya kasih yang simple, yang mudah. Kalau yang Rasul yang lain itu tingkat nasional. Nabi Musa tingkat nasional lah. Nabi Isa tingkat nasional. Tapi Rasulullah itu internasional. Itu dia punya apa? Dia punya pangkat. Jadi menyeluruh. Apa kalau tengok di Quran, semua Rasul mengatakan apa? Ya kaum, inni Rasulullah ilaikum. Wahai kaum, aku Rasul utusan Allah untuk kamu. Tapi kalau Rasulullah Muhammad SAW, dia ada tambahan. Ya kaum, inni Rasulullah ilaikum jami'a. Ada jami'a. Aku diutus untuk kamu semua. Tak kira siapapun. Ya. Jadi semua Nabi itu ada doa. Dan doanya sudah dipakai. Kecuali, sedangkan aku, kata Rasulullah, menyimpan doaku sebagai syafaat bagi umatku nanti pada hari kiamat. Jadi semua Nabi doanya dia dah pakai, dia dah gunakan. Kecuali aku, kata Rasulullah, sedangkan aku belum pakai doa itu, nanti aku akan pakai di akhirat sebagai syafaat pada umatku. Ingatlah, kata Rasulullah, aku adalah anak Adam yang paling utama dan itu bukan membanggakan diri, bukan sombong, memang kemuliaan. Dalam hadis qudsi dikatakan apa? Tidak diciptakan alam ini kecuali karena adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian maksudnya lebih kurang. Aku adalah orang yang pertama sekali bangkit dari kubur dan bukan karena bangga, bukan. Dan memang beliau orang pertama. Saya pernah cerita minggu lalu kan, bagaimana Rasulullah SAW itu begitu malaikat bangunkan dia, itu kan
tanah itu kan rata. Tak tahu mana satu kuburan Rasulullah. Tak ada yang tahu. Sehingga malaikat heran, mana nak cari? Semua dah rata ke bumi ni kan. Sehingga malaikat jumpa Allah, ya Rabb, di manakah kuburan Rasulullah SAW? Maka Allah suruh dia terbang cari, ada keluar cahaya. Maka di situ kuburan Rasulullah. Dan apa yang terjadi? Begitu Rasulullah dibangunkan, seperti bangun tidur. Apa pertanyaan pertama? Ayo min haza ya Jibril. Ini hari apa Jibril? Apa jawab Jibril? Haza yaumus sa'ah. Ini adalah hari yang dijanjikan Allah ya Muhammad. Hari pembalasan. Bila beliau tahu ini hari pembalasan, bila beliau tahu ini hari kiamat, pertanyaan pertama beliau apa? Aina tarakta ummati? Aina tarakta ummati? Di mana kau tinggalkan umatku? Tengok. Dia sayang Khadijah. Dia sayang Fatimah, anaknya. Dia sayang Aisyah, istrinya. Tapi bukan Aisyah, bukan Khadijah, bukan Fatimah dia ingat. Aina tarakta ummati? Di mana kau tinggalkan umatku? Cuba kalau kita pertama sekali keluar daripada kubur, Ustaz, bangun Ustaz. Apa hal? Kiamat lah Ustaz. Ya ke kiamat? Bini aku nampak tak? Bini dia, anak dia tanya dia. Rasulullah bukan tak sayang bini, sayang dia. Tapi kita dia ingat. Pada hari kiamat, panji pujian ada di tanganku dan di bawahnya ada Nabi Adam AS dan manusia yang lainnya. Dan itu bukan untuk membanggakan diri. Kemudian beliau bersabda, pada hari kiamat itu sangat menyedihkan dan menyulitkan manusia. Jadi begini, saya buat contoh yang mudah. Manusia pada hari kiamat itu tergantung dari amalannya lah. Ada yang mengatakan matahari sejengkal, ada yang mengatakan satu hasta, ada yang mengatakan satu depa. Kau jangan cakap satu hasta, sekarang yang tinggi pun panas. Ya kan? Yang tinggi tak tahu berapa tinggi pun dah panas. Kau lagi cerita satu hasta kan dengan kita. Kau nak cerita satu depa lagi. Ya kan? Tak bayangkan panasnya tu. Tergantung amalnya. Kalau amalnya banyak, keringatnya kurang. Kenapa? Soal panas dan dingin itu kuasa Allah. Api itu kan panas itu. Tapi dengan Nabi Ibrahim dia cakap sejuk. Nabi Ibrahim menggigil dalam api itu hari. Ya kan? Bukan macam Ibrahim kita. Masuk ke api terbakar hangus dia. Nabi Ibrahim tengok. Nabi Yunus masuk dalam perut ikan, tengok selamat dia. Relax aja dia. Kalau Allah berkehendak lain itu. Ini cerita Allah berkehendak. Jadi bagi orang yang banyak amalnya, matahari itu tak panas. Yang panas kalau amalnya kurang itu. Tergantung amalnya nanti. Ada yang keringatnya sampai di bahu, ada yang sampai di lutut, ada yang sampai di leher, ada yang sampai temit kaki saja. Dan ketika itu manusia tidak ada pakai baju seluar, tak ada. Sampai Aisyah mengatakan apa? Malunya ya Rasulullah. Aisyah, dia cakap dengan Rasulullah. Ketika Rasulullah menjelaskan di akhirat orang tak pakai baju, tak pakai seluar. Malunya, kenapa? Nanti orang tengok. Allah, itu jam tak sempat. Pasal jauh-jauh. Pasal jauh-jauh lah cerita kita ni. Ini contoh. Kita naik pesawat, sebelah tempat duduk kita, duduk Miss World, Ratu cantik dunia duduk sebelah pakai seluar pendek. Pesawat jalannya tenang, mungkin jeling-jeling sikit lah. Tapi kalau ada pesawat yang begini-begini, kau sempat jeling ya? Dia tak pakai seluar pun kau tak peduli lah. Ya kan? Miss World tu dia telanjang bulat di pesawat, tapi pesawatnya goyang-goyang. Dah kalang kabut, nak tengok lagi? Tak sempat nak tengok, bukan nak fikirkan itu. Itu baru pesawat, apalagi kiamat, lagi huru hara. Dia tak sempat nak tengok-tengok benda-benda macam itu, sudah tak sempat. Ya kan? Semua orang nak selamat ke masing-masing. Contoh senang. Kita naik ferry lah, katalah ferry pergi Batam. Kalau laut tu gelombangnya tenang,
Mana orang ingat Allah? Dia tengok TV, tengok pacik-pacik berpeluk-peluk dengan perempuan. Biasalah. Cuba kalau ada gelombang berkenting begini-begini, sibuk. Allah, astagfirullah. Ya Allah, semua sibuk. Ya Allah, ya Allah. Tadi mana Allah? Kalau gelombang datang baru kontak Allah. Itu yang dalam surat Yunus 22, buka Quran. Surat Yunus 22 itu dinyatakan kalau ada gelombang besar sibuk. Kalau dah tenang buat tak tahu je. Batam tu macam dia punya. Di kapal di feri itu. Baik. Kemudian beliau bersabda hari kiamat itu sangat menyedihkan dan menyulitkan manusia. Mereka lalu mendatangi Nabi Adam AS dan berkata, minta selamatlah. Apa katanya ini? Isfa' lana ila rabbika liyaqdiya bainana. Minta tolong syafaatilah kami. Wahai bapa manusia, berikanlah syafaat kepada kami dengan memohon kepada Tuhanmu agar segera memberi keputusan bagi kami. Itu pun sebenarnya kalau cerita lebih awal lah, manusia akan kalang kabut tu waktu itu. Bukan sikit manusia dari dulu, dari manusia pertama sampai terakhir kalang kabut. Sehingga ada seruan supaya jumpa dengan Nabi Adam AS. Nak cari Nabi Adam tu berapa lama pula tu? Manusia ramai, ya kan? Begitu jumpa Nabi Adam, bapa seluruh manusia, ya Nabi Adam, Abul Basar, bapa manusia, tolonglah syafaati kami. Apa kata Nabi Adam? Aku belum tahu masalahnya. Pasal apa? Pasal Nabi Adam ada salah dengan Allah. Aku ni nak jawab ni. Ini saya perlu sampaikan sedikit supaya kita tak sombong lah jadi orang. Jangan sombong. Kadang-kadang kita ni mentang-mentang orang masjid lah katakan, mentang-mentang orang alim lah, anggap orang tu orang berteto jahat, tengok orang jahat. Jangan. Tak usah. Kita bersyukur kalau kita dah boleh solat. Itu tandanya Allah sayang kita. Kita doakanlah kawan tu. Jangan kita kutuk ahli neraka lah, itulah, tak usah. Tak usah, kita doakan dia. Nabi Adam contoh di surga tu, di surga, bayangkan apa kurang surga tu? Di surga tu apa kurang? Tak ada, nikmat surga tu. Uskun zaujukal jannah, Adam duduklah di surga ni. Wa kula minha ragadan min haitsu syi'tuma. Kau nak makan apa Adam, kau makan, free makan. Seluruh fasilitas surga, seluruh nikmat surga Allah berikan pada Adam. Bayangkan, cuma satu yang Allah minta. Allah bukan larang, banyak, satu je. Wala taqraba hadhihi sajarah. Jangan kau dekati pohon itu. Cuma itu kan. Apa larangan Allah? Satu aja. Satu aja. Jangan dekat pohon itu. Apa jadi? Gagal kan? Gagal kan? Tu di surga tu Adam gagal. Apalagi anak Adam kat Singapura, tak, jangan temberang. Jangan. Saya selalu katakan, kalau kita boleh baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa? Ini satu lagi perlu diingatkan. Lawan Nabi Adam siapa? Setan. Nabi Adam tu lawannya siapa? Setan. Kalah. Nabi di surga kalah. Apa lagi lawan kita, lawan setan boleh? Aku setakat setan aku boleh lawan. Tinggilah. Jangan berang lah. Jangan Nabi Adam kat surga tumbang, kau pula nak lawan pula. Itu rahsianya kenapa kita selalu cakap ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonir. Itulah lambang tawadhu. Makanya kalau orang solat lupa baca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonir, lupa dia baca, okey tak apa. Tapi kalau sengaja dia tak baca, dia sombong itu. Menurut ilmu tasawuf dia sombong. Kenapa? Dia tak mau lawan setan. Aku nak langsung lawan setan, tak payah minta tolong sama abang. Pasti setan menang lah. Pasti. Setan ni goda orang solat. Yang tak solat apa digoda dia dah jadi apa? Jangan digoda setan, kan orang yang baik. Orang yang tak mau kan. Macam minta contoh. Saya goda isteri saya. Kenapa? Karena dia tak mau sama saya. Itu saya goda-goda sampai dapat. Sekarang dah dapat. Takkan saya nak goda juga bongkaran. Sama setan tu goda sebelum dapat. Dah dapat dia tak goda lagi. Dah jadi setan apa?
Jangan cakap yang tak solat tu. Kau tak solat? Aku tak tahan godaan setan. Kata setan, aku goda kau dulu, sekarang dah tak goda lagi, kau dah jadi. Nabi Adam itu cuma satu larangan, gagal dia. Apalagi kita. Makanya saya katakan, ketika kita boleh berbuat baik, itu bersyukurlah. Bersyukur, karena itu rahmat Allah di situ ada. Silakan buka surat An-Nur 21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan anugerah Allah, kalau bukan fadilah Allah, kalau bukan rahmat Allah, tak ada orang yang baik selama-lamanya. Itu kita bersyukur. Maka Nabi Adam kata, aku dah tak boleh nak tolong, kerana aku dengan Allah macam mana nanti. Aku punya kes belum tahu. Lebih kurang itulah. Maka katakan mereka, kau pergi jumpa. Nabi Adam cakap, kau pergi jumpa Nabi Nuh. Pasal dia Nabi yang pertama tau, bukan Adam. Adam belum ada umat, Nabi Nuh lah yang pertama kan. Kau jumpa Nabi Nuh AS, dialah orang yang pertama menjadi Rasul. Begitu jumpa, cari-cari punya lama. Ada mengatakan 40 tahun nak cari dia, ya kan. Begitu jumpa, wahai Nabi Nuh, tolonglah kami, syafaatkan kami. Macam mana kami dengan Allah? Kata Nabi Nuh apa? Aku nak tolong macam mana pula ni? Aku ada doa tapi aku dah pakai. Tenggelamkan umat dia kan? Kan dia tenggelamkan umat dia tu. Datang banjir tu kan minta permintaan dia tu. Dia tak tahan tengok perangai orang. Lagi ada satu kes lagi. Apa? Anak aku pun tak betul. Tu sejarah itu kita belajar di situ. Nabi Nuh, anak dia kurang ajar satu tau. Namanya siapa? Kanan. Itu tak? Dalam sejarah kan? Itu pelajaran besar buat kita. Nabi itu bapa dia, anak dia pun kurang ajar. Jadi kalau kita tengok, kadang-kadang kita ngutuk pandai. Nombor 1. Ustaz Sarahan berdebu. Dalam belakang cakap, Ustaz kalau bercakap Sarahan nombor 1, anak dia dadah. Dia boleh kutuk pula anak Ustaz tu. Ustaz kalau Sarahan berapi tengok anak, samsing habis anak dia. Tengok, dia kutuk Ustaz tu. Nabi Nuh tu bukan tak ajar anak, dia ajar. Ini masalah hidayah, urusan Allah. Itu yang diingatkanlah. Hidayah urusan Allah. Kalau Rasulullah tu boleh kasih hidayah tu, Abu Talib dia dah kasih hidayah tu. Abu Lahab tu dia kasih hidayah tu. Kalau Nabi Nuh boleh kasih hidayah, dia dah kasih hidayah anak dia. Ini masalah, kita kutuk orang. Bapa imam masjid, anak perangai sebiji macam setan. Bukan Pak Imam tu tak didik anak, bukan Bilal tu tak didik anak, bukan Ustaz tak didik anak. Masalahnya hidayah masalah. Jangan kita kutuk. Kita kutuk nombor 1. Betul, kita belajar di sini lah. Maka Nabi Nuh cakap, aku pun tak dapat nak tolong. Maka Nabi Nuh menyuruh apa? Jumpa Nabi Ibrahim. Ni bapak semua Nabi. Jumpa Nabi Ibrahim. Cari-cari 40 tahun jumpa tak jumpa. Ibrahim tukar cukur pula. Bismillah. Jumpa Nabi Ibrahim. Setelah jumpa Nabi Ibrahim mengatakan apa? Berikanlah syafaat kepada kami dengan memohon kepada Tuhanmu agar segera memberi keputusan bagi kami. Nabi Ibrahim cakap apa? Aku tak berhak untuk memberikan syafaat kerana aku pernah bohong 3 kali. Ni Nabi Ibrahim. Dia pernah bohong 3 kali. Sebenarnya itu bukan bohong. Tapi begitulah hati-hatinya seorang Nabi. Kalau kita orang awam cakap bukan bohong tu. Pasti bukan bohong. Kita orang awam ya. Tapi bagi Nabi itu bohong. Begitu saking hati-hatinya. Dia ada bohong. Pertama bohongnya apa? Memandang sekali. Dalam Quran dikatakan firman Allah surah As-Saffat 88-89, ketika beliau memandang sekali pandang ke bintang-bintang, kemudian ia berkata, sesungguhnya aku sakit. Dia kata dia sakit, padahal dia tak sakit. Kenapa? Pada hari itu tradisi orang kampung dia lah, adat orang kampung dia, bila bulan kata macam bulan purnama, bintang-bintang bulan sekian gitu, lebih kurang itulah. Itu macam ada perarak-arakan patung-patung itulah, berhala. Hari sesembahan mereka lah, hari kebesaran patung-patungnya lah. Jadi patung tu nak kena arak-arak tu. Nabi Ibrahim ni dia tak yakin benda tu semua. Dia tak yakin.
Dan dia tak nak pergi. Sebab kalau dia pergi, samalah Subhat. Itu sebenarnya. Itu hari-hari perarakan. Jadi semua nak diarak tu. Patung-patung berhala tu. Jadi bila orang ajak Ibrahim, dia cakap aku sakit. Tu dia cakap dia sakit tu. Kalau dia sakit tak mungkin orang paksa. Itulah dia. Sebenarnya dia tu nak kata bohong. Menurut orang awam, saya cakap dia tak bohong. Pasal apa, dia nak mengelakkan jangan sampai syirik. Dan gitu kan. Itu hati-hati beliau. Tapi beliau anggap itu bohong. Tapi bagi kita orang awam itu ya kan, orang awam lah kita ni. Kerana dia nak selamatkan diri dia daripada perbuat Subhat. Karena orang cakap, pergilah ikut, jom ikut. Sakit lah. Itu dah tak jadi pergi. Itu satu. Yang kedua, sebenarnya patung yang besar ni. Yang kedua, kan dia yang pecah-pecahkan patung-patung berhala tu. Ada yang besar kan? Satu. Di besar tu digantungnya kapak. Itu sejarah. Bila raja tanya, siapa yang engkau yang hancurkan patung ni? Mana pula aku? Mana ada proof? Tu kapak kat sana. Ditunjuk Tuhan yang patung yang besar tu. Kau tanyalah patung besar tu. Apa kata raja? Mana boleh patung menghancurkan? Tahu tak apa? Kan dah tak tahu tapi itu. Dia bohong sebenarnya kan, tapi sebenarnya itu tadi nak selamatkan diri dia. Memang dia yang buat, cuma dia kasih tahu ni bukan aku buat ini. Dia kapak dekat dia. Yang ketiga, dustanya mana? Isteri Nabi Ibrahim ni lawa tu, Siti Sarah ni, lawa. Sarah. Nah, ada raja ni pula satu, pantang nampak betina. Pantang nampak perempuan lawa. Dia nak aja tu. Jadi, macam mana nak selamatkan? Kalau sampai tahulah ini isteri Nabi Ibrahim, raja mesti berkenan. Isteri Nabi pula dia tak nak ke? Ya kan? Bila dia tanya, siapa ni? Perempuan saudara aku lah. Dia cakap saudara tu. Bohong dia, padahal itu isteri dia. Tapi sebenarnya boleh dikatakan saudara seiman. Kan gitu. Tapi itu tadi. Sehingga raja memang dia cantik. Jadi raja pun nak captain jugalah. Bawa tu nak Siti Sarah ni. Bila nak dikacau, lumpuh tangan dia. Raja tu lumpuh. Akhirnya tak jadi. Pasal mati. Tak doa. Pergi jumpa Siti Sarah. Akhirnya didoakan sembuh. Dah sembuh buat lagi. Dah itulah. Suka-suka dia lah. Dia kuasa. Dah sembuh buat lagi. Lumpuh lagi. Sampai 3 kali raja tu lumpuh. Didoakan. Akhirnya raja selenda. Dia cakap, dah lah Ibrahim, bawalah perempuan ni. Aku kasih kau hadiah satu. Apa? Itulah Siti Hajar. Yang jadi isteri nanti tu. Itu hadiah tu. Khadamnya raja. Dikasih hadiah dia tu. Kerana dah sembuh, dikasih hadiah Siti Hajar. Yang akhirnya Siti Hajar itulah yang menjadi isteri Nabi Ibrahim. Itu bagus cerita dia tu. Kerana waktu itu Nabi Ibrahim belum ada anak. Siti Sarah belum beranak. Dia beranak setelah Nabi Ismail, ya kan? Lahir satu anak lagi tu, Ishak, tak salah saya kan. Itu Siti Sarah tu. Pasal Ibrahim nakkan anak, Rabbi habli minas solihin. Sedangkan Sarah belum beranak. Dia yang sarankan usul. Kalau abang nak ada anak, abang kahwinlah dengan Siti Hajar. Ya kan? Itu dia. Kalau bini kita macam itu, merdeka. Ya kan? Abang nak kahwin anak, abang kahwin lagi. Tak payah cakap, babe. Pucuk cinta keluar pantun, pucuk cinta ulam tiba. Ya kan? Orang tidur, seorang bantal. Jadi itulah 3 dusta. Aku tak boleh lah kata Nabi Ibrahim. Habis tu engkau jumpa Nabi Musa. Suruh jumpa Nabi Musa. Cari, lama lagi cari. Akhirnya jumpa Nabi Musa. Musa, kau tolonglah. Mintakan syafaat kami ni. Tolonglah bantu kami minta dengan Allah. Selesaikan masalah ini. Ini payah ni. Kata Musa, aku pun belum tahu nasib aku ni. Musa pun ada salah. Yang sebenarnya tidak salah. Ini dia. Tapi menurut orang kita awam mengatakan tak salah, tapi dia Nabi dia kata salah. Ada orang bergaduh. Dia lerai. Entah macam dia tolak lebih, mati pula kebetulan. Dia tak ada, dia tak pukul.
Cuma orang gaduh tu dia lari lah. Teman tertolak, jatuh, meninggal. Kes bunuh. Tu dia lari tu. Tak sengaja tu. Bukan 302, 304. Kalau undang-undang ni kan 304 lah tu, bukan 302. Kalau 302 bunuh sengaja. Atau akulah. Aku nak belum tahu nasib aku ni. Pergilah. Macam mana ni? Aku pernah bunuh orang. Aku belarai orang berkelahi, mati pula dia. Kalau gitu kau jumpa Nabi Isa. Ni. Cari-cari pula Nabi Isa, lama pula cari Nabi Isa. Akhirnya jumpa. Wahai Isa, bantulah kami. Bantulah kami. Mengadulah dengan Allah supaya kami boleh selesai. Maka kata Nabi Isa, aku ni masalah ni. Aku bukan tak mau tolong, nak tolong, teman aku dengan Allah nak kena jawab ni apa? Ini aku punya umat, dia cakap aku Tuhan, berada. Aku tak ada cakap aku Tuhan, dia pula cakap aku Tuhan. Aku nak kena jawab ni. Dia cakap mak aku pula Tuhan, macam-macam. Susah. Maka Nabi Musa mengatakan, bagaimana pendapatmu? Seandainya salah seorang di antara kamu mempunyai barang yang disimpan dalam satu tempat dan tempat itu dikunci, apakah ia boleh mendapatkan apa yang ada di tempat itu sebelum ia membuka kuncinya? Artinya apa? Kalau ada sesuatu benda itu dalam tempat peti masih terkunci, kira-kira tak ada yang buka, macam mana? Ada tak benda tu? Kita ada. Ada. Maka Nabi Isa mengatakan bahawa sesungguhnya Muhammad SAW adalah penutup dari semua nabi dan saat ini berada di sini. Allah telah mengampuni dosanya yang lampau dan yang terkemudian. Maka datanglah kamu kepadanya. Maka semua orang mencari Rasulullah SAW. Cari. Akhirnya jumpa. Disitulah Rasulullah ini kalau tengok umatnya, subhanallah, ummati, Rabbi ummati. Maka Rasulullah mengatakan apa? Orang-orang datang kepada aku, maka aku jawab, aku akan beri syafaat sehingga Allah mengizinkan kepada orang yang dikehendaki dan diridhoi. Terserah apa yang dikehendaki oleh Allah. Apabila Allah mengkehendaki untuk memutuskan para makhluknya, maka ada seruan yang menyerukan, di mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya. Maka kita adalah orang yang terakhir di dunia, namun yang pertama dihisap nanti pada hari kiamat. Kemudian aku dan umatku berdiri, lalu umat-umat yang lain memberikan jalan untuk kita. Lalu kita berjalan dengan kaki dan tangan yang berkilauan karena bekas wuduk. Dan orang mengatakan umat Muhammad ini semuanya nyaris macam Nabi. Okey. Jadi ketika kita sudah bertemu manusia dan jumpa Rasulullah, semua orang tepi. Dia ingat Nabi tau. Ramainya Nabi. Dia tak tahu tu umat Muhammad. Diorang sangka kita ni Nabi. Kenapa? Kerana ada cahaya di badan. Cahaya apa? Bekas uduk. Saya nak cerita sedikit. Kalau nanti jemaah senang, ada senang lah. Buka Quran surah Al-Fat 28. Ada senang, buka Al-Fat 28. Itu boleh terjemahan, boleh buka. Terjemahan saja. Itu umat Muhammad yang diakui oleh Allah. Jadi kalau jemaah nak tahu siapakah umat Muhammad yang diakui oleh Allah. Kalau kita baru mengaku je. Mengaku apa susah? Ya kan? Yang penting diakui. Kalau saya cakap saya kenal Siti Nurhaliza, pasti ragu kan? Betul kata betul ni. Betul kata betul ni. Kalau saya cakap saya kenal dengan Siti Nurhaliza, macam mana? Tak percaya. Tapi kalau Siti Nurhaliza yang cakap, macam mana? Kan lain. Betul lah dia cakap, bukan ustaz cakap, kan? Maka kalau nak tahu apakah kita ni umat Muhammad yang diakui oleh Allah, itu jawapannya Al-Fat 29, bukan 829. Muhammadur Rasulullah, auzubillahi minasyaitonir Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah, wallazina ma'ahu, adapun mereka yang menjadi pengikutnya. Tuh.
Adapun mereka yang jadi pengikutnya, siapa kita? Siapa dia? Asyidda 'alal kuffar, bersikap tegas pada orang kafir. Ingat, tegas ini bukan nak perang, jangan salah paham pula. Tegas ini bukan nak perang, bukan nak bergaduh, bukan. Tegas di sini ada garis apa? Lakum dinukum waliyadin, itulah tegas. Kau agama engkau, aku agamaku. Kau buatlah mal engkau. Aku buat aku punya, udahlah. Agama engkau lah. Jangan pula cakap semua agama bersama, janganlah. Kadang-kadang kita ni latak. Lakum dinukum waliyadin, agama engkau, agamaku. Udah, itu tegas. Tegas itu. Ruhama ubainahum, kamu orang kafir tegas, sama sesama muslim kasih sayang. Nah, itu ciri umat Muhammad yang Allah akui itu. Bergaduh sesama Islam, adik-beradik bergaduh, itu bukan. Dengan tetangga tak tegur siapa, bukan. Dengan makcik tak tegur, dah 3 tahun lagi kacau. Anak dengan bapa tak tegur, itu umat Muhammad apa? Itu Muhammad mana yang dia ikut tu? Muhammad Seranggun. Apa lagi? Tarahum ruk'an sujadah, itu dia. Umat Muhammad dalam Quran dikatakan tarahum ruk'an sujadah, dia tidak pernah meninggalkan rukuk dan sujud solat, itu dia. Itu kalau dah meninggalkan rukuk dan sujud tak solat, itu bukan umat Muhammad. Allah tak mengaku. Makanya dalam Islam tidak dikehendaki jangan dilap tu air duduk, jangan dilap, karena itu cahaya nanti. Tarahum ruk'an sujadah. Ya bataguna fadlan minallahi wa ridwana. Siapa lagi umat Muhammad itu? Dia senantiasa mencari karunia Allah yang Allah ridha. Nah, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Umat Muhammad kata Allah ada tanda sujud di wajahnya. Bukan yang hitam-hitam tu, bukan. Ini kadang-kadang salah paham. Bukan yang hitam tu, bukan. Tanda sujud apa? Di wajah itu. Berseri-seri wajahnya, mudah senyum, ramah, itulah dia, tak sombong, itulah dia. Bukan yang hitam-hitam tu mudah aja gosok, lebih-lebih hitam aja. Ya, tak masalah lah. Dia ada bekas wuduk, sehingga orang mengatakan ini Nabi semua. Kemudian aku menuju pintu surga dan mengetuknya. Lalu ada yang bertanya, siapa? Aku menjawab, aku Muhammad utusan Allah. Maka pintu surga pun dibuka. Lalu aku masuk dan bersujud kepada Tuhanku. Aku memujinya dengan puji-pujian yang belum pernah dipersembahkan oleh seseorang sebelum dan sesudah aku. Kemudian dikatakan kepadaku, angkatlah kepada kepalamu, katakanlah, niscaya akan didengar, mohonlah, niscaya akan diberi, dan mintalah untuk boleh memberi manfaat, niscaya akan diizinkan untuk memberi syafaat. Lalu aku mengangkat kepalaku dan memberikan syafaat kepada orang yang dalam hatinya ada seberat biji gandum atau jagung dari iman. Nah, di ketika itu Rasulullah ketuk pintu surga. Dari dalam surga ditanya, man anta, siapa engkau? Ana Rasulullah, aku adalah Rasulullah, Muhammad utusan Allah. Nabi memuji Allah dengan sebuah pujian yang belum pernah diucapkan oleh siapapun baik sebelum dan sesudahnya. Sehingga Allah mengatakan, angkat kepalamu, karena surga bukan tempat sujud lagi, tempat sujud di dunia. Minta. Maka Nabi minta supaya umatnya disegerakan. Ini yang dikatakan syafaat. Jadi sekali lagi saya katakan, syafaat itu macam penambal tadi. Sampai Nabi itu mengatakan apa? Saya selalu mengatakan bahawa kita ni beruntung jadi umat Muhammad, beruntung kata. Sampai Nabi kata apa? Kullu ummatin dakhalal jannah, itu hadis Nabi. Kullu ummatin dakhalal jannah, semua umat aku pasti masuk surga. Tengok. Illa man aba, kecuali yang tak mau. Ada umat Muhammad yang tak mau masuk surga? Ada. Rasulullah mengatakan, kullu ummatin dakhalal jannah, semua umatku pasti masuk surga. Ingat, semua kita pasti masuk surga. Tapi kalau tanya bila masuk ustaz, itu yang belum tahu.
Kalau tanya, kalau pasti, pastilah. Macam kita pergi umrah, pasti pergi Mekah. Cuma kadang-kadang transit kat Dubai. Ada transit kat Doha kan? Ada yang transit, ada. Ada yang direct, langsung Jeddah, ada kan? Ada yang transit kat Dubai, ada transit kat Sri Lanka, ada yang transit dekat Bahrain, ada kan? Gitulah, tapi pasti ke Mekah. Sama juga. Ada orang yang langsung surga. Ada. Ada orang transit dulu di Jahanam. Ada transit dia. Ada yang transit dekat Sakor, tergantung lah. Tapi dia pasti masuk surga nanti, cuma transit. Berapa lama tu tak tahulah nak cakap. Ya, kullu ummatin dakhala jannah. Semua umatku pasti masuk surga. Cuma kalau tanya bila masuknya, itu saya tak boleh jawab. Tapi pasti masuk. Ini kelebihan Muhammad. Illa man aba, kecuali kalau dia tak mau. Sahabat tanya, ada ke orang tak mau surga? Ada, kata Nabi. Ada. Siapa? Man ata'ani dakhala jannah. Wa man asani faqad aba. Kalau dia taat kepada ajaran yang kubawa Islam, dia masuk surga. Dia tak taat, berarti dia tak hendak masuk surga. Itu. Kalau saya kasih tahu, apakah kita ini masuk surga? Masuk, saya katakan. Kita banyak bukti lah. Kenapa? Minggu lalu saya jelaskan juga, saya ulang balik. Sekali buat baik, Allah balas berapa? 10 sampai 700. Sekali buat baik, Allah balas 10 sampai 700 pahala. Bayangkan itu. Sekali buat jahat, Allah balas 1 aja. Buat jahat sekali, 1 balas. Buat baik sampai 700. Ini tandanya apa? Supaya kita banyak kebaikan di akhirat. Maka itu susah nak cakap. Apa lagi? Allah tahu kita bersalah, itu dia tahu, paling tahu dia, paling tahu. Tapi dia Maha Pengampun. Sampai dia larang orang putus asa, wala ta'asu min ruhillah. Jangan engkau putus asa dari rahmat Allah. Kalau ada orang mengatakan, aku dosa banyaklah, tak mungkin Allah ampunkan dosaku, haram itu hukumnya. Dia mengatakan tak mungkin Allah ampunkan dosaku, itu sudah haram. Kenapa? Karena putus asa dari rahmat Allah. Allah Maha Pengampun, kau sebanyak apapun. Saya nak cerita sedikit. Ada satu samsing di tanah Arab, namanya Abatul Ghulam. Itu Abatul Ghulam itu terkenal. Samsing habis tu, tak ada lagi. Orang bila dengar nama dia menggigil. Satu hari dia lewat masjid. Ada majlis ilmu di masjid itu. Ada yang tanya, ya Syekh, kira-kira Allah Maha Pengampun tak? Apa Syekh tu cakap? Abatul Ghulam baru lewat tu. Engkau siapa Abatul Ghulam tu, dia cakap Abatul Ghulam, kawan kat luar sebelah jalan. Dia pun terkejut. Nama aku, sebutlah. Nama aku sebutkan masjid. Abatul Ghulam, kau bagi tahu dia. Mana ada orang bersalah macam dia? Mana orang lebih banyak dosa dari dia? Dia paling besar tau kat sini dosa dia. Something habis tau. Betul lah. Dia pun kalau dia tobat, Allah ampunkan dosa dia tu. Kalau Abatul Ghulam yang something besar tu kalau nak tobat Allah ampunkan, apalagi engkau. Abatul Ghulam pun heran. Kat Mekah ni akulah something habis ni. Tapi Allah masih ampunkan aku juga. Lalu dia di situ dia sadar, Allah berikan hidayah. Pertama ambil uduk di situ. Solat dia. Apa doanya? Ilahi Rabb, akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kulla sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ya Allah, berikan kemudahan, kepahaman kepadaku sehingga mudah aku paham, belajar tentang Quran dan hadis. Jemaah tahu tak? Dia belajar tidak lama, betul-betul belajar, akhirnya beliau menjadi mufti di Mekah. Itu. Maka jangan sejahat apa orang pun, jangan justice dia sekarang. Sebaik apapun kita, pintu neraka pun terbuka buat kita kalau sombong. Tapi sejahat apapun orang itu, pintu surga terbuka kalau dia bertaubat. Jadi kita jangan menghukum orang sekarang. Kita tak tahu yang akan datang. Ya, saya pernah jumpa seorang anak pang. Teto sana, teto sini, rambut tu. Sekali imam tak datang, dia jadi imam. Ada terlambat. Suara dia. Tak sangka.
Ya kan? Tak sangka suara dia. Cantik suara dia, bagus. Kori dia. Tu, tengok jangan nilai orang di luar. Yalah, mudah-mudahan kita jumpa lagi minggu depan, kita cerita minggu depan apa? Mesti dalam bulan Maulid Nabi ni kan, kita cerita besok. Wafatnya Rasulullah pula. Bagaimana wafat Rasulullah SAW. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wajtnabah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi